Pernahkah kamu bertanya, apa sebenarnya petir itu? Petir adalah loncatan listrik raksasa di langit yang terjadi ketika awan bermuatan listrik bertemu dengan tanah atau awan lain. Suhu petir bisa mencapai lebih dari 30.000 derajat Celcius, 5 kali lebih panas dari permukaan matahari. Suara guntur yang kita dengar muncul karena udara memuai cepat akibat panas petir. Jadi, setiap kali kamu melihat kilatan di langit, ingatlah, itu adalah kekuatan alam yang luar biasa. Tulis pendapatmu di kolom komentar, siapa tahu bisa jadi bahan video berikutnya. Jangan lupa like dan subscribe karena di Detik Pengetahuan, belajar cepat, tahu banyak.